Cuando un domingo por la tarde se te antoja un s'more pero no tienes fogata y ni siquiera un barbecue donde poder hacerlo, pero igual quieres quitarte el antojo. Pues cogemos un pincho o unos malvaviscos y a hacerlos en la estufa, los pones por un lado por el otro hasta que estén bien dorados. Ya aquí agarramos la galleta, le ponemos su respectivo chocolate, su malvavisco lo sellamos con otra galleta y listo un delicioso s'more. Quien dijo que no se puede, si lo quiere lo tiene. No se quiebre la cabeza, si no lo tiene invéntelo. Dios le bendiga.